erega ikintu hawe no gusenga ukizigamisha gusenga, ikintu uronkeha ku mavi ukizigamira ku mavi. Nella, jewe naje, harusi tunayo na tunatamba nayo. Nella, one hano umwana mwiza ku buryo ahubwo nari narahurudutse. Ibigiye inama bigira imana, gisha inama imana niyo nama yanje. Ibigiye inama bigira imana, gisha inama imana niyo nama yanje. Ibigiye inama bigira imana, ibigiye inama bigira imana. Shalom, shalom. Shalom, Pastor. Amahoro. Ashima Imana. Umukobwa wa Yesu, Imana yumvise ugusenga no gutakamba kwawe. Buri Imana ntikorana n'abashoboye, ahubwo ikorana n'abemeye. Kandi kuva igihe wemeye intambara yawe ukayiharira Kristo, nico gihe Imana yahagurutse igatangura kukugwanirira. Umwanya ndiko ndasenga, numvise ijwi ry'Imana rivugana nanje, rirambwira ngo ndakubwire, rirambwira ngo ndemeshe umutima wawe ubabaye, nuve mu kigandaro wambara inkomezi, kandi igihe cyo kwisiga iminyota ico kirarangiye mu izina rya Yesu. Hari ikintu Imana ikoze, kandi Imana ikoze ikintu gikomeye. Nabonye hari icankiro kidasanzwe cari gisigaye kiri ku buzima bwawe, ariko Imana irambwira ngo iki gikuyeho. Hari ibintu vyakozwe bikorerwa ku mupfu,
ndetse n'uwabikoze jewe ubwanje amaso yanje yamwiboneye. Umva ndakubwira ikintu kimwe, uhaguruke uve hano wihuse cyane, ugenda ahantu ushemaba, hanyuma uraba agakiza uhoragira kuzanira. Haleluya, haleluya. Thank you Jesus, thank you Jesus. Uri mwiza Yesu. Migambi yawe si nk'iyawe. Uhoraho Mana ugira neza, uri umwizigirwa kandi uri uwo kwizerwa. Ijambo ryawe ni ukuri kandi urikurikirana ibihe n'ibihe ukarishitsa. Mu Rwanda ntambara ndaguhamagaye mu mwanya nk'uyu, mu bihe nk'ibi ukore, useruke, utabare. Ndasengeye umukobwa wawe n'imihe, ubushobozi n'ubwiza bwawe bumuherekeze, bubane nawe, ukore icyo wagambiriye gukora, ukore icyo wateguye kumukorera mwana, umwiyereke nk'Imana. Mu izina rya Yesu Kristo umugororotsi, ubane nawe, umushigikire, abone ikiganza cawe mwana. Kuko iyo uvuze ngo ego ntawe uvuga ngo oya, iyo wahezagiye ntawe uvuma, iyo washize hejuru mwami ntawe usubiza hasi. Reka wigaragaze nk'Imana, ubushobozi n'ubwiza bwawe bumuherekeze, ukore nk'Imana, uzobukoze se mutangabugingo. Reka wiheshe icubahiro, ubikore nk'Imana, ubikore nk'umutabazi. Turashaka intahe mu kanwa kiwe mwami, nk'uko wabivuze, igihe cyo kurira kirangire, igihe cyo kugandara kirangire, igihe cyo kwisiga iminyota kirangire ku buzima bwiwe. Umuremere ishimwe, umuremere intahe, mu izina rya Yesu Kristo uzobukoze. Ndagushimiye, urakoze yuko ugiye kumugira neza, akabona ineza yawe, akabona ikiganza cawe. Mu izina rya Yesu Kristo senze gutyo mushima no mukwizera. Amen. Mukunzi mwiza w'ubuzima, nari maze iminsi niyumvira ikirezi kirerana nkawe, mazi yateke wewe urushinyange kwera, ubwenge bwanje bwari bwatebeye. Ese ni kuki nabandereye umuhoro kure kandi ndawufise mu kwaha? Nella, nagenda kubwire ko ariwe kagufa ko mu magufa yanje, akara ko mu mara yanje. Nella, will you marry me? Yes. Yesu Kristo. Jesus. Shema,
inama Imana niyo nama yanje ibigiye inama bigira Imana. Grand frère, oui, mbabarire kuvyubonye. Kuvyo nibuka nsa n'uwagiye mwitira kuva umunsi tuza kubategera ku kibuga c'indege. Ubu niho ncikangura ndahumutse. Ibintu byose vyabaye hagati nta na kimwe wambaza. Shema, ntakubesha nanje sinzi ibintu vyambayeko, bisa nkaho hariho nkitoro ubwenge. Bibaze ko nabuze n'ubwenge bwo kubaza aho mimi yaho. Nella ndamubonye. Ivyabaye kuvanza nanje ntawo bimbaza kuko navyo nzi. Nezerejwe no kubabona. Ku by'ukuri Imana isumba ingabo kandi ukuboko kwayo kuri kumwe nanje. Gusa Imana usenga si bayari, ihabwa icyubahiro. Nella. Nella. Bandanya wihangana mwana wacu. Bakuzinde. Reka ndabita kubera ibimaramare by'umwaka. Hamwe bafashe igitabo. Ndufatiye mbere mu bantu bakurikijwe n'isoni mu mwaka. Rero wumve ndavuye inyuma ya Shema. Ndahevye nafashe ingingo kandi uvyumva. Ngo ndahevye? Aho urafise umutima? Umva nkubwire Nella. Ubu unyene wo mwanya wo kwambara atenido komba je nawe. Twinjire mu kibuga. Mimi ni yadutsinda uzonga yebe. Ibigiye inama bigira Imana. Inama Imana niyo nama yanje ibigiye inama bigira Imana. Inama Imana niyo nama yanje ibigiye inama. Ufise ichapa nziza yatabariye abahungu. Iyo ni abatanu. Anyway, be. Vuga ngo sa. Sa. Ndashaka umbabarire. Ntabwo mfise ukuntu nabisobanurira. Ariko nagusabye imbabazi ku bintu byose byabaye. Kuva umunsi uvuga ngo Yesu, wamenye ngo ndafise ikintu cyari kimpumye amaso, cyaciye kimva ku maso. Sininkubona neza, nasigaye mpenga ngo sinzi nyene meze. Ariko kuva ujya munsi, nukuri ndabona. Ndabona ko twenga neza, ndabona amaso yawe, ubutore bwawe, akaranga, kubaha Imana no gusenga. Byose ndabibona. Rero sorry ku byabaye, please. Babari. Ashimagizwe Uhoraho, we yaremye ijuru n'isi. Wazi kunigira mu menshi imigabo n'imigambi yose yo mwiza, akanyuranya amaboko y'ibitavuye mu bugombe bwiwe. Bebe,
kwita kuri ka bintu niho agurana abandi. Uza amakanyije tuganira, sibyo? Yo, hani. Kanya kanje bagafise urabizi. Ntabwo nayo subwaho kuri we. Thank you. Yes, my sweetheart. Ego location nayibonye. Oya reka tugire ku mugoroba nibwo. Ego. Thank you. I love you. Yes. Shema, Yes, baby. uko biri kose ndashima Imana yakungarukaniye. Burya urugamba turimo ntigoroshe. Bisaba ko dushyira ingufu hamwe tugasenga. Kanatsinda niba mu mategeko tuzwi nk'umugore n'umugabo, tukaba twimirije no gukora mariage religieuse. Kumva ko twategeza gushyira hamwe tukarwanira urugamba hamwe. Jedi. Uje kwenda shima Imana ko yampaye umugore w'intwarikazi nkawe. Uyu mwanya ndimo ndabona akamaro k'amasengesho yawe. Aho nta soni gashiri. Nagukunze nzi ngo umukizwa umaze kumbabaza kenshi. Ariko uyu musi tambwiye umushenze muri kumwe. Turaza kuza ubwayi. Sa? Sheri. Ibi ni biki ndiko ndabona? Wa muhungu we, jewe sindakuzi. Wa maraya we. Wigira intama kandi uribingira. Aho hamwe niko gatumye nyihinduka. Reka ntwaye telefone. Ni gutera amanyama. Akaga ngo nikagena kuzakaguma kagutongoza. Kazogurira yako. Wa muhungu we. Sheri. Nduko Imana umuntu je nawenzi. Fasha aranyivye telefone nawenzi nukuri. Aranyivye fasha. Fasha nukuri kose aranyivye. Nawenzi. Naramwe tuzinanye. Sheri fasha ndivye sheri. Ibigiye inama bigira Imana, gisha inama Imana niyo nama yanje. Ibigiye inama bigira Imana, gisha inama Imana niyo nama yanje. Ibigiye inama bigira Imana, ibigiye inama bigira Imana.